Salim Mouti, portparol de viktim o plan dinvestisman Super Cashback Gold, a anime enn konferans de pres vandredi 13 avril a lotel Saint-Georges a Port-Louis. Il a anonse ke le 140 ansien klian de la Super Cashback Gold kont intante enn prose o National Property Fund Limited. En effet, il reproche à cette instance de n'avoir pas liquidé les actifs du groupe BAI à leur valeur optimale. Dans cette même optique, Salim Mouti a aussi dit que deux avocats, notamment Roshi Badin et Yash Badin, ont accepté de prendre ce cas sur une base humanitaire, avec comme salaire de base 29 000 roupies, alors que les autres avocats auront exigé au moins 50 à 70 000 roupies. Salim Mouti note que Roshi Badin a une connaissance approfondie du dossier BAI. Un premier groupe de clients ira en justice le jeudi 24 mai. Les autres seront en Cour suprême le jeudi 31 mai. Nou ena avek nou la bann mizandemer ki nou fini servi atraver nou bann avoka. E la, mo pou dir zot ki bann avoka ki debout dan sa kes la. An premie lie, ena Misie Roshi Badin, ena Yash Badin, e apre nou ena Yash Balgobin. E apre nou ena ankor bann avoka ankor ki ladan. Me lafer pou lead par Met Roshi Badin. Kifer dimoun pou tou dir, kifer nou al get Roshi Badin? Ena dimoun pou dir, be limem ti dan BAI. Ena pe dir, limem ki'nn kraz BAI e limem pou vinn defann nou. Wi, ena enn avoka ankor, Neha. Naubat, Neha Naubat. Li osi, li ansam. Wi. Dimoun pou dir, be, kifer Roshi Badin? E la, mo tir latansion. Nou ena apepre premie batch, 92 dimoun ki finn fini avoy zot kes an kour, fini servi enn mizandemer o MPFL, e kes la, premie batch la pe vini le 24 me. Se matin, zordi, finn soumet deziem batch de 48 dimoun, plis enn ankor etranze, e kes la pe vini le 31 me. 150 dimoun ki finn pran ladesizion pou fer konfians Roshi Badin, se ki sa bann dimoun la pa'nn finn gete si pa li ti enn ex-minis, si pa limem ki'nn kraz BAI, kouma zot pe dir. Sa bann dimoun la finn realize ki si pa Roshi Badin ki finn kraz BAI, se ki Leta, le gouvernman finn kraz Bramin Bank. Kan inn kraz Bramin Bank, e BAI ti ena 75% aksion dan Bramin Bank, definitivman, sa pou flote lor BAI, li pou ena enn konsekans drastik lor BAI, e definitivman, BAI pou zet lekour. Aster dimoun pe konpran kisannla deryer la crash de Bramin Bank. E Roshi Badin, antan ki minis de bonn gouvernans, se lasirans tom lor so minister. Se pa labank ki tom lor so minister. Kisannla ki zer labank? Se le gouverner de la Banque de Maurice, le minis de Finans. E kan zot kraz Bramin Bank, definitivman, sa li pou flote lor BAI, definitivman, li tom sou minister Roshi Badin sa lepok la. Si Roshi Badin avek so lekip Yash Badin, avek Yash Balgobin e Neha finn dakor pou pran sa bann kes la, mo dir, kifer non, zot pa gagne, kifer Salim Mouti ena obzeksion? Nou ale, nou negosie, nou asize, nou koze. Roshi finn dakor, li pa ti le dakor, me nou fer li konpran. Li dir, vwala, mo pe donn, mo aksepte pou donn zot mo koudme. E ou get sa bann finans ki zot pran la, mem si enn vre avoka, mo ale, mo tann dir, li pran 50, 70 mil roupi. Me li pran bien minim. Ena inn pran 135 000 roupi par dimoun. E dan sa ka la, nou pey plis mwins ki 29 000. Zis fre papie, fre lakour, bann so fre lakour, sa. Tou avoka, avoka. Avoka avoue. Inn fer sa lor enn baz imaniter. Si mo pou rant dan detay lor sa zafer Bramin Bank la, sa bann politisien ki pe vinn koze zordi la, sa bann lider, pa enn, tou sa bann lider politik ki finn gagn larzan avek Dawood Rawat la. Kan ou trouv sa set fami ki pe diriz sa pei la, sa set fami la so lame ki la ladan zordi, sa kras Bramin Bank, avek konplisite sertin lider politik la ki pe vinn koze kan koze. Bann ki benefisie larzan avek Dawood Rawat, bann nimak haram.